sea. Esta noche segundo gran aniversario. Sonidero Latino. Felicidades hoy por este grandioso evento. Plaza Los Gallos. Producciones Vázquez. Sonidero Latino. Esta noche los Chocos Poderosos presentan en exclusiva. Rumbo a la producción 2024, Sonido Famoso. Vamos a dar inicio y que ustedes se diviertan, sean bienvenidos. La familia poderosa se hace presente. Orizoya. Estamos listos ya. Presentación. En 3, 2, 1. Bienvenidos. Iniciamos. Saldrán fuera de control. Hoy tus emociones saldrán fuera de control. Mírame, escúchame, óyeme. Moría por verlos. Es un honor verlos reunidos. Porque hoy y siempre seremos. Porque hoy y siempre seremos. Sonideros de corazón. Pero prométeme una cosa. Disfruta esta noche como nunca. Si no lo tomaré como una traición. Y si no tienes pareja, no te preocupes. Invita a alguien a bailar y dedícale esto. Y si no te hacen caso, no pasa nada. Así es el amor. ¿Dónde está el ruido de los sonideros de corazón? No los escuché. ¡Arriba los sonideros de corazón! He sentido su poder cumbiambero. Están preparados para despegar. Ahora sí que inicie el vuelo. Bienvenidos a Sonido Famoso. Sonido Famoso. Ustedes, Jaime Guzmán y sus Choco Poderoso. Y con esta plaza Los Gallos esta noche. Vamos a comenzar. Que sabe la rueda. Vamos a pasar. Vamos a la pareja y queremos darle la bienvenida a todos, pero a todos los buenos bailadores que hoy nos acompañan. Hoy estamos muy contentos de estar con el gran aniversario
Segundo aniversario esta noche Sonidero Latino. La familia poderosa. Vamos a mantener el orden así como ahorita para que salga de principio a fin todo al 100%. Así es que vamos a comenzar de esta manera.
flauta. Suéltame la flauta. Se abrió la